Sannarlega. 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 Þó. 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 Skyndilega. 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 Snjallt. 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 Umferð. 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 Leiðtogafundi. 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 Gjöf. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Leið. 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 Ljótt. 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 Sannarlega. Sannarlega. Þó. Þó. Skyndilega. Skyndilega. Snjallt. Snjallt. Umferð. Umferð. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Gjöf. Gjöf. Halda áfram. Halda áfram. Leið. Leið. Ljótt. Ljótt. Andaðu. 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 Fylgja. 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 Átak. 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 Máttur. Máttur. Máttur.
Máttur. Svan. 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 Enda. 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 Diva. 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 Hlutfall. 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 Álfur. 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 Þakk. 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 Andaðu. Andaðu. Fylgja. Fylgja. Átak. Átak. Máttur. Máttur. Svan. Svan. Enda. Enda. Dífa. Dífa. Hlutfall. Hlutfall. Álfur. Álfur. Þakk. Þakk. Skrýmsli. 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 Fyrirgefa. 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 Rust. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Hugur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Bleikur. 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 Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Berg. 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 Ráðlerkja. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Rusl. Rusl. Skiptast á. Skiptast á. Hugur. Hugur. Annað hvort. Annað hvort. Bleikur. Bleikur. Tilraun. Tilraun. Berg. Berg. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Eigandi. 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 Bjóða. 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 Bursta. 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 Mála. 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 Keðja. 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 Hrópa. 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 Fortjöld. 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 Umslag. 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 Fjarlægð. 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 Blindur. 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 Eigandi. Eigandi. Bjóða. Bjóða. Bursta.
Bursta. Mála. Mála. Keðja. Keðja. Hrópa. Hrópa. Fortjöld. Fortjöld. Umslag. Umslag. Fjarlægð. Fjarlægð. Blindur. Blindur. Ryðja. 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 Grínisti. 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 Demantur. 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 KM. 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 Stönk. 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 Meða. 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 Framtíð. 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 Strax. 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 Banka. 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 Þreyttur. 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 Ryðja. Ryðja. Grínisti. Grínisti. Demantur. Demantur. KM. KM. Stöng. Stöng. Meða. Meða. Framtíð. Framtíð. Strax. Strax. Banka. Banka. Þreyttur. Þreyttur.
Vel. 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 Kerfi. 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 Mistakast. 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 Pita. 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 Alþjóðlegt. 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 Eyðileggja. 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 Studio. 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 Slis. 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 Fáir. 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 Ráðgáta. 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 Vel. Vel. Kerfi. Kerfi. Mistakast. Mistakast. Bíta. Bíta. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Eyðileggja. Eyðileggja. Stúdíó. Stúdíó. Slys. Slys. Fáir. Fáir. Ráðgáta. Ráðgáta. Prósent. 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 Festi. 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 Mila. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skemmtilega. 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 Raflaða. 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 Því. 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 Fullkomin. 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 Námskeið. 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 Prósent. Prósent. Festi. Festi. Míla. Míla. Ennþá. Ennþá. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skemmtilega. Skemmtilega. Raflaða. Raflaða. Því. Því. Fullkomin. Fullkomin. Námskeið. Námskeið. Byrja. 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 Flytjanlegur. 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 Tegund. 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 Flut. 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 Sjálfstæði. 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 Uppskeru. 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 Telja. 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 Alin. Alin.
Allen. Allen. Vissulega. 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 Bókasafn. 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 Byrja. Byrja. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Tegund. Tegund. Hlut. Hlut. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Uppskeru. Uppskeru. Telja. Telja. Alinn. Alinn. Vissulega. Vissulega. Bókasafn. Bókasafn. Staðreynd. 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 Skipulag. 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 Röð. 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 Tól. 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 Flugfélag. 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 Uppspretta. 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 Endurnotkun. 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 Baðherbergi. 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 Hörmung. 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 Hæll. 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 Staðreynd. Staðreynd. Skipulag. Skipulag. Röð.
Röð. Tól. Tól. Flugfélag. Flugfélag. Uppspretta. Uppspretta. Endurnotkun. Endurnotkun. Baðherbergi. Baðherbergi. Hörmung. Hörmung. Hæll. Hæll. Dýfa. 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 Hjálm. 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 Einfalt. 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 Múrsteinn. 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 Grár. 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 Neita. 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 Keira. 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 Dagatal. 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 Frí. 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 Renum. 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 Dýfa. Dýfa. Hjálm. Hjálm. Einfalt. Einfalt. Múrsteinn. Múrsteinn. Grár. Grár. Neita. Neita. Keira. Keira. Dagatal. Dagatal. Frí. Frí. Renum. Renum.
Þögn. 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 Heiðursmaður. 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 Gangstétt. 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 Fjórðungur. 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 Lúa. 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 Mikið. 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 Útskýra. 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 Flug. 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 Tilgangur. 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 Tapa. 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 Þögn. Þögn. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Gangstétt. Gangstétt. Fjórðungur. Fjórðungur. Lúa. Lúa. Mikið. Mikið. Útskýra. Útskýra. Flug. Flug. Tilgangur. Tilgangur. Tapa. Tapa. Vegna. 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 Fitu. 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 Bjarla. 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 Til. Til. Til.
til reiðufé lyfta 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 verða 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 menga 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 í uppnámi í uppnámi í uppnámi í uppnámi mataræði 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 vegna vegna kvítu bjarla bjarla til til reiðufé lyfta lyfta verða verða menga menga í uppnámi í uppnámi mataræði mataræði setning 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 heil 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 skófur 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 norður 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 vináttu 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 formi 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 búast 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 einmana einmana
Einmana. Einmana. Leifa. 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 Athöp. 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 Setning. Setning. Heil. Heil. Skófur. Skófur. Norður. Norður. Vináttu. Vináttu. Formi. Formi. Búast. Búast. Einmana. Einmana. Leifa. Leifa. Athöp. Athöp. Öld. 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 Dýrst. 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 Frelsi. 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 Núverandi. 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 Kennari. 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 Hreyfing. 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 Leikhús. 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 Kvöldmatur. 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 Bambus. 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 Lest. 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 Öld. Öld. Dýrst. Dýrst. Frelsi.
Frelsi. Núverandi. Núverandi. Kennari. Kennari. Hreyfing. Hreyfing. Leikhús. Leikhús. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Bambus. Bambus. Lest. Lest. Keisari. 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 Silfur. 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 Olusk. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Flugmaður. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bakari. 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 Góðgerðarstarf. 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 Mynd. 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 Skipstjóri. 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 Keisari. Keisari. Silfur. Silfur. Olusk. Olusk. Ein leið. Ein leið. Flugmaður. Flugmaður. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bakari. Bakari. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Mynd. Mynd. Skipstjóri. Skipstjóri.
Gráðugur. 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 Auka. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Rólegur. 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 Sent. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Póstkort. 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 Höfuðborg. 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 Síðan. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gráðugur. Gráðugur. Auka. Auka. Íttu á. Íttu á. Rólegur. Rólegur. Sent. Sent. Nú þegar. Nú þegar. Póstkort. Póstkort. Höfuðborg. Höfuðborg. Síðan. Síðan. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skin. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Flugvél. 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 Leiða. Leiða. Leiða.
Leiða. Alvöru. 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 Trommur. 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 Æðislegt. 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 Átt. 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 Skipun. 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 Tré. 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 Skin. Skin. Benda til. Benda til. Flugvél. Flugvél. Leiða. Leiða. Alvöru. Alvöru. Trommur. Trommur. Æðislegt. Æðislegt. Átt. Átt. Skipun. Skipun. Tré. Tré. Vestur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Aftur. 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 Heila. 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 Dalur. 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 Vinnustaður. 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 Handrit. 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 Klárt. Klárt.
Klárt. Klárt. Elskaðir. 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 Hraður. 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 Vestur. Vestur. Fyrir utan. Fyrir utan. Aftur. Aftur. Heila. Heila. Dalur. Dalur. Vinnustaður. Vinnustaður. Handrit. Handrit. Klárt. Klárt. Elskaðir. Elskaðir. Hraður. Hraður. Setningu. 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 Ljúga. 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 Samúð. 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 Ís. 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 Lágt. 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 Guð. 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 Klassískur. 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 Gröf. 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 Veðurfar. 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 Veltu. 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 Setningu. Setningu. Ljúga. Ljúga. Samúð.
Samuð. Ís. Ís. Látt. Látt. Guð. Guð. Klassískur. Klassískur. Gröf. Gröf. Veðurfar. Veðurfar. Veltu. Veltu. Alltaf. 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 Sauðfé. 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 Sérstniðin. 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 Hoppa. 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 Hvorki. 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 Byrðast. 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 Aðskilja. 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 Meðlimur. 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 Heppni. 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 Bátur. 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 Alltaf. Alltaf. Sauðfé. Sauðfé. Sérstniðin. Sérstniðin. Hoppa. Hoppa. Hvorki. Hvorki. Byrðast. Byrðast. Aðskilja. Aðskilja. Meðlimur. Meðlimur. Heppni. Heppni. Bátur. Bátur.
Herra. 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 Saga. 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 Verski. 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 Þungur. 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 Heimurinn. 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 Dýrmætur. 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 Halda. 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 Tungumál. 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 Uppgötva. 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 Spegill. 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 Herra. Herra. Saga. Saga. Verski. Verski. Þungur. Þungur. Heimurinn. Heimurinn. Dýrmætur. Dýrmætur. Halda. Halda. Tungumál. Tungumál. Uppgötva. Uppgötva. Spegill. Spegill. Niðurstaða. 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 Baka. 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 Sæti. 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 Mæla. Mæla. Mæla.
Mailla. Uccini. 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 Pianoleccare. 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 Hacca. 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 Kenna. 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 Östur. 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 Fagna. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Baka. Baka. Sæti. Sæti. Mæla. Mæla. Útsýni. Útsýni. Píanóleikari. Píanóleikari. Hækka. Hækka. Kenna. Kenna. Austur. Austur. Fagna. Fagna. Myndarlegur. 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 Ford. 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 Klientur. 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 Brenna. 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 Half. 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 Porca. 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 Peta. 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 Björt. Björt.
Björt. Björt. Sal. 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 Síme. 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 Myndarlegur. Myndarlegur. Ford. Ford. Klientur. Klientur. Brenna. Brenna. Haf. Haf. Borga. Borga. Peta. Peta. Björt. Björt. Sal. Sal. Sími. Sími. Meðaltal. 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 Gleðinlegur. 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 Segura. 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 Öfund. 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 Þakka. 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 Meðan. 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 Ræðu. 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 Reynsla. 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 Blöytur. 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 Skrifstofa. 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 Meðaltal. Meðaltal. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Sigra.
Sigra. Öfund. Öfund. Þakka. Þakka. Meðan. Meðan. Ræðu. Ræðu. Reynsla. Reynsla. Blautur. Blautur. Skrifstofa. Skrifstofa. Hált. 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 Stutt. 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 Árstíð. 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 Sérstakt. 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 Léttvæg. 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 Stríð. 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 Hverfa. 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 Aska. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Sterkan. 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 Hált. Hált. Stutt. Stutt. Árstíð. Árstíð. Sérstakt. Sérstakt. Léttvæg. Léttvæg. Stríð. Stríð. Hverfa. Hverfa. Aska. Aska. Átta sig á. Átta sig á. Sterkan. Sterkan.
Tímaritið. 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 Vetur. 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 Belti. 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 Kjúklingur. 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 Ski. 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 Vista. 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 Flóð. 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 Ríkisborgari. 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 Tefja. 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 Hestur. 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 Tímaritið. Tímaritið. Vetur. Vetur. Belti. Belti. Kjúklingur. Kjúklingur. Ský. Ský. Vista. Vista. Flóð. Flóð. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tefja. Tefja. Hestur. Hestur. Bundin. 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 Jörð. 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 Vísindaleg. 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 Stigi. Stigi. Stigi.
Stigi. Óhreint. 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 Fallara. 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 Keppni. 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 Kór. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Fjársjóður. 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 Bundin. Bundin. Jörð. Jörð. Vísindaleg. Vísindaleg. Stigi. Stigi. Óhreint. Óhreint. Fallara. Fallara. Keppni. Keppni. Kór. Kór. Bankaðu á. Bankaðu á. Fjársjóður. Fjársjóður. Samskipti. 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 Flucht. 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 Breiður. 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 Önd. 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 Lána. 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 Þunglindi. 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 Turn. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill.
Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Framkvæma. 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 Þótt. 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 Samskipti. Samskipti. Fljótt. Fljótt. Breiður. Breiður. Önd. Önd. Lána. Lána. Þunglindi. Þunglindi. Turn. Turn. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Framkvæma. Framkvæma. Þótt. Þótt. Skíði. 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 Fána. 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 Undra. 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 Erfitt. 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 Metra. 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 Hitastig. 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 Strand. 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 Stella. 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 Samfélag. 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 Hefðbundin. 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 Skíði. Skíði. Fána. Fána. Undra.
Undra. Erfitt. Erfitt. Metra. Metra. Hitastig. Hitastig. Strand. Strand. Stela. Stela. Samfélag. Samfélag. Hefðbundin. Hefðbundin. Ásamt. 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 Brút. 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 Verkfall. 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 Útlendingur. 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 Framleiða. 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 Leiðari. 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 Stormur. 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 Tökkling. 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 Mannfjöldi. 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 Frekar. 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 Ásamt. Ásamt. Brút. Brút. Verkfall. Verkfall. Útlendingur. Útlendingur. Framleiða. Framleiða. Leiðari. Leiðari. Stormur. Stormur. Tökkling. Tökkling. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Frekar. Frekar.
Nema. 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 Mótmæla. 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 Skoðun. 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 Draugur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Erlendis. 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 Rigning. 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 Tónlistarmaður. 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 Manna. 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 Gras. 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 Nema. Nema. Mótmæla. Mótmæla. Skoðun. Skoðun. Draugur. Draugur. Hér að neðan. Hér að neðan. Erlendis. Erlendis. Rigning. Rigning. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Manna. Manna. Gras. Gras. Borð. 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 Skáldskapur. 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 Hilsa. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Svindla. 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 Blása. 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 Gosið. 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 Sjó. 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 Borgarstjóri. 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 Orka. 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 Borð. Borð. Skáldskapur. Skáldskapur. Heilsa. Heilsa. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Svindla. Svindla. Blása. Blása. Gosið. Gosið. Sjó. Sjó. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Orka. Orka. Árið. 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 Frjósum. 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 Stöð. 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 Langt. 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 Flugvöllur. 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 Fara. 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 Fylla. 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 Vöxtur. Vöxtur.
Vöxtur. Vöxtur. Vandræði. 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 Kaffihús. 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 Áhrif. Áhrif. Frjósum. Frjósum. Stöð. Stöð. Langt. Langt. Flugvöllur. Flugvöllur. Fara. Fara. Fylla. Fylla. Vöxtur. Vöxtur. Vandræði. Vandræði. Kaffihús. Kaffihús. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hraði. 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 Athuga. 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 Jarða. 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 Hliðið. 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 Vængur. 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 Umönnun. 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 Gler. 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 Vaskur. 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 Kostnaður. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hraði. Hraði. Athuga.
Athuga. Jarða. Jarða. Hliðið. Hliðið. Vængur. Vængur. Umönnun. Umönnun. Gler. Gler. Vaskur. Vaskur. Kostnaður. Kostnaður. Vinna. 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 Ótrúlegt. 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 Menning. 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 Titill. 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 Meðal. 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 Biðja. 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 Visku. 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 Jarðskjálfti. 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 Skemmtun. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Vinna. Vinna. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Menning. Menning. Titill. Titill. Meðal. Meðal. Biðja. Biðja. Visku. Visku. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Skemmtun. Skemmtun. Í staðinn. Í staðinn.
Ita. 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 Tome. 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 Kverki. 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 Hægur. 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 Dómari. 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 Bekkjarfélagi. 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 Aðgerð. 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 Gera. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Armur. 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 Ita. Ita. Tome. Tome. Hvergi. Hvergi. Hægur. Hægur. Dómari. Dómari. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Aðgerð. Aðgerð. Gera. Gera. Skammast sín. Skammast sín. Armur. Armur. Venta. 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 Fangelsi. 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 Vekkur. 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 Bráð. Bráð. Bráð.
Bráð. Hringrás. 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 Byggir. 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 Orsök. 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 Brána. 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 Cross. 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 Millionaire. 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 Venta. Venta. Fangelsi. Fangelsi. Vekkur. Vekkur. Bráð. Bráð. Hringrás. Hringrás. Byggir. Byggir. Orsök. Orsök. Brána. Brána. Cross. Cross. Millionaire. Millionaire. Skistla. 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 Rött. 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 Au. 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 Först. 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 Spilla. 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 Trúa. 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 Munur. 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 Myth. Myth.
Mith. Mith. Sjúklingur. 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 Stíl. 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 Skýrsla. Skýrsla. Rödd. Rödd. Á. Á. Fest. Fest. Spilla. Spilla. Trúa. Trúa. Munur. Munur. Mið. Mið. Sjúklingur. Sjúklingur. Stíl. Stíl. Tækni. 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 Sofandi. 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 Suðurhluta. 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 Varla. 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 Heiðarlegur. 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 Píramída. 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 Heiðarleiki. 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 Hjarta. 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 Ytri. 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 Endurvinna. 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 Tækni. Tækni. Sofandi. Sofandi. Suðurhluta.
Suðurhluta. Varla. Varla. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Píramída. Píramída. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hjarta. Hjarta. Ytri. Ytri. Endurvinna. Endurvinna. Almennt. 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 Vindur. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Leiðtogi. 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 Efni. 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 Inni. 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 Byssu. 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 Styttu. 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 Svipað. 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 Þjófur. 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 Almennt. Almennt. Vindur. Vindur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Leiðtogi. Leiðtogi. Efni. Efni. Inni. Inni. Byssu. Byssu. Styttu. Styttu. Svipað. Svipað. Þjófur. Þjófur.